bae. Kalah, kalah. Pas tamat sekolah. Tahun berape lah, Bi, ya? Due Epi ke di Tina kan, oke? 2016. Tamat sekolah 2016. 2019, ya? 2019. Lah, kurang lebih 2 tahun, Bi, ya, di situ, ya. Nah, milu Can, ya. Oh. Nah, cerito ye waktu sebelum, ape, berangkat ke Medan tu cak mano cerito ye tu? Ya, ye tamat tu kan ye rencana nak nuntut kerjo, kan. Itu kerjo, aku kan dak nyuruh aku cerita ye kayak gitu. Ya. Nah, ye ndeknya kerjo di, ya, ndek ya, lah, ikut Dilan itu. Ah, ke Medan je. Milu, milu Can itu. Ah, milu Can tadi, ya. Yalah, cak tu ya. Lah, dio balik-balik ke dusun bedu yang gitu? Belum. Belum pernah balik? Jadi, lah hampir 2 tahun, 2019, ya, apa, eh? Belum, 2 tahun, ya. Apa lah? Belum apa, ya? Tamatan baru tamat, 2019. Ya. Heeh. Oh, oh. Nah, berarti 2020. Oh, nyalah. Nah, yang ialah dekat, ya, dak? Ini barunya saya. Sekitar setahun lah, Bi, ya. Heeh. Sekitar setahun, ya. Nah, terus kan ada kejadian, Kak, Bi, ya. Tu, Bibi kan kene ngasuh ye seng cik lah, anggap kite umah lah, keadaan ade kan, cak mano lah kite perasaan Bibi tu? Ade perasaan. Au, sedih ibu tu dak ya. Dak nyako mungkin kejadian tu ya. Mungkin rata-rata mungkin wong dusun ke dak nyako, kite wong Lingga, wong asal Lingga wong kan dak nyako lah. Kene begitu nyengok lubuk besu, wah, agaknya kan. Nah, tu kan. Kalu ye tu biaso sang cik kan, Bibi kan ngasuh ye sang cik. Cak mano sifat ye tu? Ye tu dio kalu rumah beda. Padik ye, Bang. Padik, wang solat limo waktu dio ngiang. Dak bahkan nguang dak cau ye. 10 kilo nakal, atau megal gitu dak ye. Nolong kok kak lah, paling nyapu, ngapai minyak malam kak lah. Heeh, heeh. Paling ku nak belanje kan dia olah tu. Au. Nolong ku belanje. Heeh, heeh. Kalu SMA yang beli ye kan? Cau, ye, man jaya di uang cau. Au, itulah. Malam, malam-malam di uang cau. Yalah.